Santo António Lisboa konvida sarani sira atu badinas halo orasaun hodi husu Maromak nia grasa. Iha misa abertura novena Santo António Lisboa, ne'ebé hala'o iha Fomento 2 Manleuana, Dili, kuarta kalan, amu selebrante hateten, Santo António konvida sarani sira atu kontinua halo orasaun ba Maromak hodi husu grasa no hetan salvasaun. Jesus la husik ita mesak, hetan ataka husi pensamentu asu-fuik mundu ne'e nian. Nia reza nafatin atu ita ne'e metin nafatin. Hanesan nia ho Aman, nune'e mós ita ho nia ho Aman sai ida de'it. Atu mundu nia hakarak labele estraga ita-nia moris. Nia dehan sira ne'e la'ós mundu nian, maibé sira moris iha mundu ne'e. Nune'e São João Evangelista fó hanoin ba ita katak Jesus la husik ita mesak iha mundu ne'e, maibé kontinua halo orasaun ba ita. Tan ne'e Santo António dehan labele ta'uk atu reza nafatin, atu husu nafatin ba Jesus. Wainhira ó moras, ó la'o la di'ak, ó husu ba nia. Wainhira ó la iha destinu ne'ebé ladún di'ak iha ó-nia moris, husu ba nia. Wainhira ó la iha mós pasangan moris, husu ba nia. Tanba Santo António tulun ita atu deskobre domin loloos iha moris. Ne'e maka iha sé? Iha Jesus. Amu selebrante ne'e mós husu ba sarani sira atu respeita kultura fiar iha vida moris pesoál. Kultura mós la natoon ba ó baku ba badook ka likurai. Maibé kultura ne'e engloba ita-nia moris tomak. Hahú husi ó-nia matan hateke, ó-nia jeitu atu la'o oinsá, ó-nia maneira ko'alia, ó-nia atitude relasaun ho ema seluk, ne'e mak reprezenta kultura ida. Nune'e kultura mak moris, estilu de vida, vizaun no valores sira ne'ebé hamoris, hadomi malu, respeitu malu, fó justisa ba malu, no seluk tan. Fiar ne'ebé sai kultura la signifika mós katak ita halo ideolojizasaun. Halo fiar ne'e sai ideolojia ida. Tanba ne'e, iha Timor, kuandu ha'u timoroan, automatikamente ha'u katóliku. Lae. Tanba iha mós ema seluk ne'ebé relijiaun seluk. Iha mós ema seluk ne'ebé ho nia hanoin seluk. Ida-ne'e signifika ita fiar ne'ebé sai kultura, la signifika mós katak ita halo ideolojizasaun ida ba ita ou fó hatais kultura. Tuir ajenda atividade ba Nova Santo António ne'e sei halo durante loron sia, hahú iha loron haat no sei termina iha loron 12 fulan ne'e. Novena ne'e sei taka ho misa ne'ebé dirije husi Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB. Abraão Amaral, Jacinto Fuca, GMN.